korkan thi APHLC song pen nilitum press meet ke hang abang ke lalo isi neng du kalam nilitum sepak lang ang tung kala puhen lo nilitum korkan thi arat tum nilitum kidure nilitum do pik an lo nilitum celang dam pulo tante cijun so me cetharak me an pini arni setame development pu asorkar tum pini arni anta nilitum phan nang lang le kuna to development ne nilitum korkan thi war long nilitum pini anta thek dam long le lang nilitum ladak korkan thi hawar ke nilitum kisung ke akele anlo nilitum ke kisung bang ke ase langdam lo pulo tante nilitum langlok so hawar pen ladak up to dong mukak hawar an nilitum pini arni mesen atau war nilitum celeng long le lang lasong thak se langlok so pen samilang so atau war long haladak nengkan therok an nei mak kesemar non po anta nilitum mesen atau war long le lang lapente nilitum borpung ladak langlok so pen borpung an ka celeng ji atau war phan bate haladak dolong anta pini anta semar pipelang tangte nilitum korkan thi develop pik lo maladak lapen dotulang nilitum malong lason thak se ladak sabilang so pen jenglong an kesemar labang so atau war ke election hura phan chot luma nilitum labang ke nilitum neng duk pik athema nilitum phan korkan thi hawar phan jongse laso development asorkar tum jongse ahok pet development phan pu tangte kupiar ni pini la nilitum atau war bang semar thek theden lo labang ke nilitum neng duk pik lo athe nilitum la nengkan setame kisu kiun ipendang lok nilitum kisung na pini arni la sondak thakse ke semar tang atau war long setame nilitum pini arni akime nilitum dong long le non head jong ka semar dong mukak pen ladak jangan hat di la so atau war long setame kilometer krehini bak humoi do la so long setame pini arni nilitum dong long le athe sangti abang la kapothai dolo la pente sangti kapothai wait abang abisi lo anpara ke hala atuara bang sob ru lablo la so sangti ke supply tum komane abang phutum pusatame la tuar bang ke nilitum phan nang se mar pinang ji athe public atum ke sung do pik lo non komane akeso ke ponlo pulote tong sikot pen hospital leone komane akeso tum dolo pulotangte la hospital kele damji phan ke hala tuar ching thang lok la pusonta dolo nilitum thi hawara long kenang sot nai ke nilitum isi do tulang nilitum phan langlok so appear the long setame la pen borpung along setame nilitum phan hospital abang nilitum phan kenang sot the tan lo nilitum phala dake a doctor nangpo nilitum mesen a doctor nangji langlok so hawar along setame la pen te borpung along setame la sang thak se mesen a to war nang pi pen hala dak setame hospital abang kenang po la pen te nilitum lapu lemtem singnara henta helopi ka podini to phan ke la me sena to war jong se smart hack bola te nilitum akero piji sitame nilitum development asorkar phan ke nilitum pini arni ke lapu henlo nanglitum kupi pose ke oi poilo nilitum nanglitum phan rat ladak korkan thia rat tum nang pahai de phi nanglitum kupi lo ka cheplang ke nanglitum ladak nang chilang le ke nanglitum nang chet hack long le de lo ma ladak te nanglitum development sarkar kupuson sedang letum kaci pohai lah 29 10 months 2022 la so arni nilitum korkan thielong women wing nilitum risaful biponji number 1 lo number 2 bangke non keja ponbom asorkar tum han ithithini kipudunji ninghang thige Ilitum aman peng kithinai ki hai horen sing be alang li jai kathar phan soitan puta pulo ingcham puta pulo si non alang li phan putun ngang tumal hello jai kathar sar phan le nang li ingcham soitan pu sita nang li rad phan ka chi chak du mp ki hai lote hemprek ke ningji dun be po pen wan be pu nang li ka chi chak sinon hemprek wan jima wan be make non ingkan siweli nan ingkan siang bong nang le hemprek alam parliamen long nang li chedan dun dima la hello rada tum nang li phanang nang kelang bange par bange number 3 bang le hello
non la re-election palam si ilitum la anakilu ke kalilu kado eta ke thekeri side lo la si ilitum karbeng long farman ake hai tuliram rong hangsita doctorate da degree ki long la hello la si ilitum phan ke kapinong binong lo 6 schedule a constitution pensi la ke tribal area pu la bang so tribal area lo apana bang ke पंचायत के इलेक्शन पंचायत सिस्टम बेन के इलेक्शन conduct उनके बेन conduct लोंग ले बुसी constitution 60 दुलो लोंग तब दु तंगते लोंग ले पतंग दे ले के दाम तंग MEC जितु लाके पंचायत सिस्टम में से इलेक्शन conduct दे जैसे नॉन निले तुम गुवाहाटी हाई कोर्ट लोंग PIL नितुम पिलो ला पे नॉन फाइनल वर्डी की बिजंग देंग आन दुलो लसी पंचायत सिस्टम के नीली तुम नांगने दादा के ऑटोनोमस सिस्टम में से नीली तुम के दाकन इलेक्शन कंडक्ट लोंग नहीं लसी नीली के पुदुनी निंहा KSA पैसा कच्ची जोरा KSA तुम बांग ता री इलेक्शन निंग दग दे ना पेन ESDC तुम ता अला के हाय दानियल तेरों दा लसन सी उपोस लो लसी अलांग ले तुम चीनी ने मदाक 6 दुली रिया के ट्राइबल एरिया बसे ऑटोनोमस सिस्टम में से इलेक्शन कंडक्ट नहीं पंचायत सिस्टम में गली पुछी नहीं मा लासी तुतेले अलांग ले तुम फानी ले तुम पिने फेरांग के माइलों पेन ला कदो वे जीतू ला री इलेक्शन अंगनी पु तुम फान आनी ले तुम के कंडेम लो ला पेनाले तुम फान चुनिंग री लो नांगली तुम ला नीली तुम के मांग नीली तुम डिमांड लो अजर लाम थेता लाम की नंग पादुदुनरी पुसी पिनी नीली तुम लदा करकांती होमस्ती पेन नाली तुम फान पुलो अथे के नीली तुम डिमांड लो अपे नीली तुम नॉन फाइनल वर्डिक्ट ता मिकेलोंग जी नीली तुम अपर डिंगदे लो लोंगदा प्रांको अपे नीली तुम के EPSL सी हायोंग मेयों लापेन कांग्रेस लेना हाय दे सिता ESDC लेना हाय दे सिता बा BJP अमना की हाय थथ सिता नीली तुम के लदा पंचायत सिस्टम आरन पेन बांके ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल नो बांके नीली तुमके ख्रैक्री नीली तुमके ला ऑटोनोमस सिस्टम बेंसी इलेक्शन दुलोंग नंगी नासी नीली तुमके का डिमांड ला पे नीली तुम नने फोंग जोंसी ला बांसो इलेक्शन तो कॉक पुलो तंगते ला री इलेक्शन पेन दांग लक का पे हाई गिमो MP इलेक्शन अंता नीली तुमके MP अंता नीली तुम कोरकांती होमस्ती पेन के पे हाई दन पो पुसिनाले तुम अथेंग अथेके फेरांके तुम अथेंग सिता में लाम थान दो निगला